سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستبث الدعاء. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'il mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim, amma ba'd. Ila safa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajil kiram jami' ikhwanin. Ila ruhaya baina madinah jadina jad sana'alimina sallallahu alaihi wasallam. Syawlillah lahumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma yakuluhu idha hajatir rihu. Babu bab ma yakuluhu, apa yang diucapkannya oleh seseorang idha, ketika hajatir rihu, ada angin kencang. Hajatir rih itu angin yang kencang, yang biasa disebut dengan badai, ya, badai angin. Di angin yang banter, yang kencang, ya, terjadi badai. Apa yang diucapkan ketika andaikan di daerah kita terjadi semacam itu? Oraina fi Sahih Muslim, meriwayatkan dalam kitab Sahih Muslim, an Aisyah radhiyallahu anha, dari Nyai Aisyah radhiyallahu anha, qalat, dia berkata, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ida asafatir rihu, ketika angin itu bertiup. Jadi kalau ada angin, beliau berdoa, Allahumma inni as'aluka khairaha. Allahumma, ya Allah, ini sungguhnya aku as'aluka, mohon kepadamu, khairaha, kebaikannya, wa khaira ma fiha, dan kebaikan apa yang ada di dalamnya, wa khaira ma ursilat bihi, dan kebaikan apa yang dikirim, yang dibawa olehnya. Wa'udzubika, dan aku berlindung kepadamu, min syarriha, dari keburukannya, kejelekannya, wa syarri ma fiha, dan dari keburukan apa yang ada di dalamnya, wa syarri ma ursilat bih, dan kejelekan apa yang dikirim dengan angin atau yang dibawa oleh angin. Jadi ini doa kalau ada angin, ya,
kita meminta ini as'aluka khairaha, kebaikan angin supaya ya baik untuk kehidupan kita. Ya kita seneng kalau pas kemarau panas bertiup angin. Ya, rasanya ya badan itu segar, nggak kepanasan. Ya, kita senang ya dengan angin, andaikan itu musim hujan, nggak ada panas, kita nyuci pakaian dengan adanya angin, pakaian itu bisa kering. Ya, kebaikan angin. Apa saja yang dibawa oleh angin itu akan berbuat atau membawa kebaikan untuk kehidupan. Ini yang kita minta. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih. Sebaliknya wa'udzubika, aku berlindung kepadamu ya Allah min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih. Ya, dari keburukan angin dan apa yang ada di dalam angin, juga keburukan yang dibawa oleh angin. Berikutnya waraina fi sunan Abi Dawud wa Ibnu Majah bi isnadin hasan an Abi Hurairah radhiyallahu an qala, ya, Abi Hurairah berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, berdoa atau mengucapkan, bersabda, Rasulullah bersabda, ar-rihu, angin itu min raihillahi ta'ala, adalah dari rahmatnya Allah Ta'ala. Di angin ini termasuk rahmat Allah, merupakan juga kasih sayang Allah. Ta'ti birrahmah wa ta'ti bil azab. Angin itu bisa membawa rahmat, wa ta'ti bil azab, dan bisa membawa azab, siksaan. Bencana. Jadi, itu angin. Fa idza ra'aitumuha, maka ketika ra'aitumuha, kamu melihatnya, fala tasubbuha, maka jangan kamu memakinya, mengoloknya. Surabaya misui, ya, aja dipisui. Fala tasubbuha, ya. Wasallallahu khairaha, dan mohonlah kepada Allah khairaha, kebaikannya. Wasta'idzu billahi, mintalah pertolongan kepada Allah, ya, min syarriha, dari keburukannya. Jadi kalau ada angin, ya sekencang apapun, mungkin saking banternya, saking dahsyatnya angin itu, sehingga kadang-kadang terdengar suaranya, ya, gemuruh, ya, itu nggak boleh, ya, kita caci maki, kita olok-olok, ya, kita berkata yang jelek kepada angin, ya. Jadi nggak boleh kita misui kepada angin. Tetapi sebaliknya Rasulullah memerintahkan kepada kita, wasallallahu khairaha, mohonlah kamu kepada Allah kebaikannya.
Walaupun angin itu kencang, ya, kita mohon pada Allah semoga membawa kebaikan untuk kehidupan kita. Ya. Astaghidu billah, ya, dan minta pertolonganlah kepada Allah min syarriha, dari keburukannya. Kultu, aku mengatakan, katanya musannif ngarang kitab, qalu sallallahu alaihi wasallam mirakhillah wa fathil ra, qalal ulamau ay min rahmah. Jadi rakhillah itu adalah rahmat Allah bi ibadi, terhadap hambanya. Jadi angin ini termasuk rahmat Allah kepada kita. Ya. Makanya angin itu banter kencang, ya, itu termasuk juga rahmat. Nggak boleh kita olok-olok, nggak boleh kita maki, ya, caci maki, ya. Tapi sebaliknya kalau terjadi semacam itu disuruh mohon kepada Allah tentang kebaikannya, berlindung kepada Allah, ya, dari keburukannya. Wa rawaina fi Nabi Daud an Sa'ib bin Majah an Aisyah radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qida ra'a nasyi'an fi uqwis sama, dari Nyai Aisyah radhiyallahu anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza ra'a nasyi'an fi ufuqis sama, karena dari Rasulullah idza ra'a, apabila beliau melihat, ya, nasyi'an, jadi apa ini, awan bergerak, ya, nasyi'an fi ufuqis sama, di ufuk langit. Jadi di ufuk langit, ya, ada awan bergerak, ya, mungkin mendung peteng terus bergerak. Biasanya kan ada tanda-tanda, ya, mau ada angin kencang atau apa kita biasa angin lesus, ya, termasuk itu, ya, ya, itu biasanya di langit ada tanda-tanda, ada awan hitam terus bergerak, ya. Kalau menemui semacam itu, ya, seperti yang dilihat oleh Rasulullah, tarokal amala wa in kana fi sholatin, Rasulullah meninggalkan semua pekerjaannya ketika mungkin aktivitas apa ditinggal, walaupun beliau dalam keadaan sholat, ya. Jadi sholatnya dibatalkan. Sumayakulu, kemudian beliau berdoa, Allahumma, ya Allah, inni sungguhnya aku a'udzubika, aku berlindung kepadamu min syarriha, ya, dari keburukannya, kejelekan angin, kejelekan awan yang bergerak tadi itu. Fa'in mutira, dan jika terus hujan, ya, setelah ada awan yang gelap di atas langit, di ufuk langit itu bergerak, ya, Rasulullah berdoa, Allahumma ini u'idzu bika min syarriha, ya, doanya. Fa in mutira, terus hujan, qala, kemudian beliau berdoa, Allahumma sayyiban hani'an, ya. Allahumma sayyiban hani'an, ya Allah, jadikanlah hujan itu, ya, yang baik, hani'an, yang menyenangkan, ya. Jadi sayyiban hani'an, jadi hujannya membawa kebaikan, membawa kenyamanan, membawa kesenangan. Qultu nasyi'an bihamzi akhirihi ay sahaban, ya, jadi nasyi'an tadi itu
adalah sahab. Sahaban itu adalah mendung, mega. Sayyiban itu wawal matarul kasir. Akhirnya ada hujan yang banyak, hujan lebat. Jadi supaya Allahumma sayyiban hani'an, ketika jadi hujannya lebat itu hani'an, bisa menyenangkan, bisa merasa nyaman, tidak sebaliknya membawa keburukan. Waraina fi kitab at-Tirmidzi wa ghairi an Ubay bin Ka'b radhiyallahu an, dari Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an, qala berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah SAW bersabda, la tasubbur riha, kamu jangan misui, ya, memaki angin. Fa idza ra'aitum ma takrahuna, fa idza apabila ra'aitum kamu melihatnya, ma takrahuna apa yang tidak menyenangkan, jadi apa yang dibenci, ya, makruh itu kan yang dibenci, yang tidak senang. Jadi kalau melihat, ya, ada angin, ya, kok mengkhawatirkan, tidak menyenangkan, fakulu, maka berdoalah, Allahumma, ya Allah, inna nas'aluka min khairi hadhir rih, sungguhnya aku, inna nas'aluka, mohon kepadamu, min khairin hadhir rih, dari kebaikan angin ini, wa khairu ma fiha, dan kebaikan apa yang ada di dalamnya, wa khairu ma umirat bih, dan kebaikan apa yang dikirim dengannya, yang dikirim, ya, dengan angin oleh Allah. Wa na'udzubika min syarri hadhir rih wa syarri ma fiha wa syarri ma umirat bih, dan aku berlindung kepadamu min syarri hadhir rih, dari kejelekan, keburukan angin ini, wa syarri ma fiha, dan keburukan apa yang ada dalamnya, wa syarri ma umirat bih, ya, dan kejelekan dan apa yang dikirim, ya, dengan angin. Jadi angin itu terjadi ya karena Allah, diperintah oleh Allah, tidak semaunya. Makhluk Allah semuanya itu kan, ya, selain manusia dan jin, setan, ya, itu kan patuh taat kepada Allah. Ya, dalam Al-Quran dijelaskan semuanya, ya, semuanya itu patuh dan selalu bertasbih kepada Allah. Ya, termasuk angin itu patuh kepada Allah. Angin, ya, atau udara bergerak itu yang merintahkan Allah, yang mengirim adalah Allah, ya. Makanya kita kembalikan kepada Allah, berdoa kepada Allah, ya, dari kebaikan angin, dan berlindung dari Allah dari kejelekan angin. Sebab badai angin ini, ya, walaupun mungkin Indonesia, ya, masih aman-aman, tidak seperti negara-negara yang lain, ya, paling ada itu kan apa, lesus puting beliung, ya. Ya, tidak seperti ada badai topan yang benar-benar, ya, bisa merusakkan, ya, lingkungan seperti di negara-negara yang lain. Di tahun 79 pernah terjadi di Filipina, itu namanya topan tip. Kecepatannya 305 km per jam. Dapat jenengan bayangkan,
Jenengan naik mobil 150 itu sudah ya buanter, sudah takut kadang-kadang ibu-ibu itu ya, suruh ngurangi sopirnya, jangan banter-banter ya. Nah ini 305 km per jam. Juga begitu ada badai Olga tahun 2001 190 km per jam kecepatannya. Nah, ada badai Sandy namanya 2012 ya, di daerah Amerika, hampir wilayah Amerika negara bagian itu ya, mengalami badai. Kecepatannya 185 km per jam. Pada tahun 2012 membawa korban 200 orang. Ya. Rumah dan lingkungan yang rusak itu menelan ya kerugian 70 miliar dolar Amerika. Ya, alhamdulillah kita di Indonesia khususnya Surabaya ini ya masih diberikan ketenangan, kenyamanan oleh Allah ya. Ini berkat diantaranya doa-doa kita ya. Jadi Surabaya ini masih banyak orang yang beriman kepada Allah, yang masih selalu zikrullah ya, masih senang sholawatan, senang istighosah. Alhamdulillah di Surabaya aman, tenang, ya, nyaman dalam hidup di Surabaya. Ya, adanya hanya puting beliung dan itu biasanya hanya ya beberapa rumah saja yang kena, ya, tidak satu RT. Ya. Yang pernah terjadi yang barusan saja itu kan di Bungurasi itu, di Bungurasi. Jadi kalau dari keluar jalan tol ke kiri ke arah Bungurasi ya, tidak jauh setelah pom bensin atau sebelumnya itu, salah baratnya pom bensin. Jadi ada beberapa rumah yang kena puting beliung. Nah kita disuruh ketika ada angin yang kencang, angin banter, ya, berdoa kepada Allah ya, untuk meminta kebaikan dari angin dan perlindungan pada Allah ya, dari kejelekan keburukan angin. Jadi kalau nggak bisa bahasa Arab, ya bahasa Jawa, bahasa Indonesia ya. Dan tidak boleh kita marah-marah ya, kepada angin, karena angin itu memang diutus, diperintah, yang mengirimkan angin itu adalah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawaina bil isnadi sahih kitab Ibnu Sunni an Salamah bin al-Aqwa radhiyallahu an qala, berkata kan Rasulullah SAW ada idza stadat rihu ya. Jadi Rasulullah itu ketika ada istadat yang kencang, arihu angin yang buanter ya, sangat kencang, yaqulu beliau berdoa, Allahumma lakhan la aqiman, Allahumma ya Allah lakhan ya, jadikanlah angin itu apa yang baik, lakhan yang bisa menyuburkan tanaman ya. La aqiman ya, tidak menjadi keburukan, kejelekan, arti tidak menjadi kekeringan.
Jadi supaya dengan angin itu bisa akhirnya ada hujan yang bisa menyuburkan tanaman-tanaman, tapi sebaliknya bukan angin yang malah menghancurkan tanaman dan kering, daerahnya jadi tandus, jadi gersang. Jadi Rasulullah mengajarkan kepada kita kalau ada angin yang kencang, kita suruh berdoa Allahumma lakhan, ya, la aqiman. Lakhan ay hamilan lil ma kalahkati minal ibil. Jadi memang hujan yang membawa angin yang membawa hujan, hamilan lil ma. Walaupun anginnya kencang, ya, membawa hujan, mengandung hujan, ya, diharapkan kita berdoa supaya ya, dengan angin yang kencang dan hujan itu membawa kesuburan tanah sehingga tumbuh-tumbuhan hijau royo, bukan sebaliknya la aqiman, ya, membawa kekeringan, menghancurkan tanaman-tanaman, tanahnya jadi tandus. Orana fi Anas bin Malik Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Rasulullah bersabda, idza waqa'at kabiratan, ya, apabila waqa'at terjadi angin kabiratan yang besar, ya, angin gede, ya, au hajat rihun azima, atau terjadi angin yang bertiup kencang. Jadi angin-angin yang berderu-deru, ya, bisa membawa keributan. Hajat rihun azima. Kalau terjadi semacam itu, fa'alaikum bitakbir, maka wajib bagi kamu, ya, kamu harus melakukan apa? Bitakbir, untuk baca Allahu Akbar. Jadi kalau kita melihat, ya, di daerah kita itu ada angin yang tiupannya kencang, besar, ya, dan bahkan mungkin berderu-deru, bunyi ya, maka disuruh apa? Bertakbir. Nah, biasanya ini yang bisa mengalami semacam ini orang-orang dekat pantai. Orang dekat pantai kalau ada angin yang besar itu ada suaranya angin itu. Ya. Saya pernah dinas di Desa Pandanwangi Tempeh, itu dengan pantai kira-kira ya masih jauh 3 km, tapi kalau ada angin yang tiupannya kencang itu terdengar, ya. Jadi ada suaranya wuk wuk wuk, wuk gitu, ya. Jadi ada angin besar, ya. Dan berjalan, ya. Angin bertiup kencang besar itu biasanya juga berjalan anginnya, memang udara bergerak. Kita disuruh untuk takbir, baca Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya, terus ucapkan takbir, ya. Bukan azan loh, ya, tapi takbir, ya, takbir. Fa innahu, maka sesungguhnya takbir itu, ya, yujallil ajaja, ya. Di takbir itu yujalli bisa membersihkan, menjernihkan al ujaja,
ya, apa ini, angin yang membawa awan hitam. Jadi kadang-kadang ada awan yang hitam berjalan ya, banter peteng gitu ya, jadi gelap. Al-ujajal aswad. Jadi wa inna yujalil ya ujajal aswad. Jadi bisa membersihkan, menghilangkan ya, awan yang hitam. Jadi terus bergerak, awan yang hitam itu lama kelamaan ya hilang. Ya, kita tidak punya ilmunya ya, jadi kadang-kadang kalau kita melihat di langit ada awan hitam, lama kelamaan kan hilang dengan sendirinya. Kemana? Ya dibawa oleh angin, wallahu a'lam. Ya Allah merintahkan kemana, tapi kadang-kadang di atas kita atau ketika awan yang kita lihat gelap itu ya tidak lama biasanya terus cerah ya. Jadi takbir itu ya ketika ada angin yang banter ya, di langit awannya sangat hitam, dengan bacaan takbir ya, itu bisa menjernihkan, membersihkan ya, awan yang hitam. Warawal Imam Syafi'i rahimahullah fi kitabi al-um fi isnadi an Ibnu Abbas radhiyallahu an qala ma habbat rihun illa jasan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala rukbatihi. Ma tidaklah habbat habbat rihun, angin itu bertiup kencang, illa kecuali jasan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, Rasulullah duduk ala rukbatihi ya, di atas lututnya, kedua lututnya, rukbataihi ya. Jadi dalam arti tidaklah angin itu bertiup dengan kencang kecuali Rasulullah duduk ya di atas lututnya. Maksudnya ketika ada angin kencang ya, Rasulullah duduk di atas lututnya. Waqala kemudian berdoa, Allahumma ya Allah ij'alha rahmatan, jadikanlah angin yang kencang itu, yang bertiup itu rahmatan, rahmat, jadikanlah angin itu jadi rahmat. Wala taj'alha adzaban, jangan engkau jadikan angin itu adzaban, azab, siksa. Allahumma ja'alha riyahan, Allahumma ja'alha ya Allah jadikanlah angin itu riyahan ya, benar-benar angin yang membawa kebaikan, di angin yang baik. Wala taj'alha rihan, jangan kau jadikan angin itu angin yang jelek, angin yang buruk, angin yang membawa siksa. Qala Ibnu Abbas juga berkata fi kitabillahi ta'ala, dalam Al-Qur'an ya, diteruskan oleh Ibnu Abbas, di Al-Qur'an pun diterangkan oleh Allah Ta'ala, inna arsalna alaihim rihan sorsoron. Inna sesungguhnya kami, arsalna kata Allah, ini Allah berfirman, inna arsalna sesungguhnya kami, arsalna mengirimkan alaihim kepada mereka
rihan sorsoron, angin yang sangat kencang. Jadi apa? Ini azab pada kaumnya Nabi Hud, kaum apa itu? Kaum Ad. Jadi kaum Ad. Jadi kaum Ad itu diazab oleh Allah dengan angin yang kencang. Ya. Dalam tafsirnya anginnya membawa udara sangat dingin. Ya. Jadi udaranya dingin sekali. Ya. Dan itu terjadi beberapa hari. Ya. Ditafsirkan 7 malam 8 hari ya. 7 malam 8 hari. Karena kaum Ad itu tidak patuh taat kepada Allah dan Rasulnya. Jadi mereka itu ya, disuruh oleh nabinya ya, ternyata tidak patuh. Padahal Allah telah berikan kenikmatan di daerah kaum Ad itu, ya, daerah Yaman itu pada saat itu ya tanahnya subur sekali. Jadi pertanian itu ya hasilnya menyenangkan. Tapi mereka disuruh menyembah Allah tidak mau, suruh patuh taat wati'un, itu patuh kepada Rasulnya, pada nabinya juga enggak mau. Ya, malah mereka menyembah berhala yang dibuat sendiri. Ya. Itu diazab oleh Allah, dikirim pada kaum Ad itu rihan sorsoron. Ya. Wa arsalna alaihimur rihal aqima. Di lain ayat ya, kalau di Al-Qamar 19 sebutkan di sini, kemudian ada arsalna alaihimur rihal aqim Az-Zariyat 41. Wa arsalna kami kirim alaihim pada mereka ar-rihal aqim. Jadi angin ya, al-aqim yang membinasakan. Jadi karena mereka kufur kepada Allah ya, akhirnya dikirim azab ya, dengan angin, dikirim angin berupa angin yang membinasakan ya, manusia dan di wilayahnya, daerahnya. Wa qala ta'ala wa arsalna riha lawaqiha. Ya. Jadi ada yang sebaliknya, angin itu bisa memberikan manfaat. Wa arsalna kami kirim ar-riha angin lawaqih yang bisa menyuburkan tanaman, bisa mengawinkan tanaman. Lawakih ya. Jadi dengan angin itu tanaman bisa subur, bisa berkembang biak ya. Jadi ada tanaman tertentu yang berkembang biaknya yang bisa berbuah ya, itu kalau ada angin ya, bunganya itu kena angin akhirnya berhamburan terus nempel kepada bunga lainnya di tanaman sebelahnya, itu akhirnya ya, bisa berbuah, bisa berkembang biak akhirnya dengan buahnya itu
untuk ditanam. Al-Hijr 22. Qala subhanahu wa ta'ala wa min ayatihi arsil riyaha mubasyiratin. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman wa min ayatihi, dan dari tanda-tanda kebesarannya arsil riyaha, ya, Allah mengirim angin mubasyiratin yang menyenangkan, yang menggembirakan. Jadi tidak semua angin itu membawa keburukan, tapi juga membawa kebaikan. Makanya tadi doanya kita meminta kepada Allah ketika terjadi angin yang banter, ya, itu minta kebaikannya. Mama ini asaluka khairaha, dan seterusnya, dan sebaliknya berlindung kepada Allah dari kejelekannya. Wadhaka Syafi'i rahimahullah hadisan munqati'an an rajulin. Imam Syafi'i menyebutkan dalam hadis yang munqati' dari seorang laki-laki, annausaka ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-faqra. Ada seorang laki-laki yang berkeluh kesah, mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kefakirannya. Nah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la'alla kata suburrih, ya, kata Rasulullah, kamu jadi fakir itu mungkin sekali-kali, jadi suatu ketika dulu kamu pernah tasuburriha, misui angin, ya, pernah mengolok-ngolok, ya, memaki-maki angin, ya, sehingga orang laki-laki itu menjadi fakir. Qala Syafi'i rahimahullah, Imam Syafi'i rahimahullah berkata, la yambaghi li ahadin ayyasubarrih, ya, tidak patut li ahadin bagi seseorang ayyasubarriha, ya, untuk memaki-maki angin. Jadi mengolok-olok angin, marahi angin, itu enggak patut, ya, enggak boleh. Mengapa? Fa inna khalqullahi ta'ala mutiun. Fa inna, sesungguhnya angin itu khalqulillahi ta'ala adalah ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, makhluknya Allah. Mutiun yang taat, yang patuh. Wa jundun, dan angin itu adalah tentara min ajadihi, ya, min ajnadihi, ya, jundun ajnadun, ya. Jadi angin itu termasuk tentara dari tentara-tentaranya Allah, ya, tadi itu yang bisa menghancurkan kaum Ad, ya, yang tidak patuh, yang enggak nurut, enggak taat kepada Allah. Ya ja'aluha, diciptakannya angin itu rahmatan, bisa menjadi rahmat, ya, wa nakmatan, dan bisa menjadi azab, siksa, idza syaa, jika Allah itu menghendaki. Jadi ini katanya Imam Syafi'i, kita tidak boleh marah-marahi, ya, memaki-maki angin, karena angin itu adalah makhluk Allah yang selalu patuh taat kepada Allah, dan angin itu merupakan tentara dari tentara-tentara Allah, ya, yang bisa menghancurkan, ya, mengalahkan kesombongan, kecongkaan manusia, ya, dibinasakan, ya. Allah menciptakan angin itu adalah rahmatan wa nakmatan idza syaa. Kalau Allah menghendaki bisa jadi rahmat bagi manusia, tapi kalau menghendaki bisa juga jadi azab, jadi siksaan. Ya. Wallahu a'lam. Moga-moga bermanfaat. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma salli wa sallim barik alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna yanfa'una warzuqna ilman nafi'ah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi sya'ban wa ballighna ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah rabbal baraya.